Abih bang met wa khua mơduôn tơmŭn ƀôn sang. Tơlơi mơthưr đĭ krăp hrơi mông mơ̆ng ala čar Thái Lan. Brơi abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta thâo răng, brơi thâo krê. Tơlơi Yuan plư hĭ anai ƀu djơ̆ sa drơi lan anai yơh ƀôn sang. Ñu plư tơlơi mơnuih lu drơi lan. Lan ih ngă hmâo mơdê ñu plư mơ̆n. Lan gah ñu đầu tư brơi kơ ih ñu plư mơ̆n. Ngă tơlơi gơ̆m tơlơi pơdjai ta mơ̆n. Ih anai jơnum anai đaŏ, ih anai dơ̆ng, ih anai ayŏng adơi ƀôn sang. Thâo abih yơh, mơ̆ gơ̆ anai mơ̆ gơ̆ brơi brơi abih ayŏng adơi thâo met wa ta ƀuh. Laih anŭn ayŏng adơi ƀôn sang thâo klă. Tơlơi đaŏ anŭn hĭ anai ñu brơi ngă, ñu dơ̆ng ta đaŏ Đêga dơ̆ng yơh ñu lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi Yuan plư. Ñu anai ñu lĕ brơi ngă đaŏ brơi lĕ đaŏ Đêga dơ̆ng yơh ƀing anai. Ñu mă anŭn yơh čang plư ayŏng adơi ta ngă ƀing prai met wa ayŏng adơi ƀôn sang ta. Ƀu djơ̆ lĕ sa mơnuih ôh, Yuan nong pơmơnuih pơplư ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi kơ ih thâo hluh tañ, brơi kơ ih thâo kơmang ƀuh bĕ. Tơlơi Yuan pơhiăp bruă Yuan ngă. Anŭn mơ̆ gơ̆ brơi ayŏng adơi ƀôn sang. Đưm đă ră hlâo dih ñu lĕ đaŏ miền Nam Việt Nam ñu lĕ brơi. Pơ tơ hĭ anai dơ̆ng anai ngă. Ñu mă lĕ đaŏ lŏn anai dơ̆ng yơh, ñu lĕ kơjăp dơ̆ng, Đêga mơi brơi dơ̆ng yơh anai. Ih ƀuh, ñu mă anai abih ñu dăp tưm anai ayŏng adơi ƀôn sang, ih răng ƀing pơkŏ anŭn hă. Lu drơi lan yơh, gah tring ñu mơ̆ng kơ, tui kâo dŏ ƀơi anai anŭn kâo ƀuh yơh, anŭn gah tring ta dih. Tring kăm kŏn kơ ăt mơsĕ mơ̆n ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi mơ̆ gơ̆ lĕ anai anŭn, huĭ kơ lĕ tơlơi plư. Ta dơ̆ng ta anŭn, ta hơdip mơda đưm đă ră hlâo. Brơi ƀơ̆ng huă, tơlơi hơdip mơda ta anŭn, hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr, hmâo tơlơi khăp, tơlơi pap. Tơ Yuan nao anai, ayŏng huĭ kơ ayŏng, adơi huĭ kơ adơi, met huĭ kơ met, wa huĭ kơ wa. Huă asơi mơnam ê krê mơ̆n. Huă asơi ƀơ̆ng djam răng mơ̆n. Nao pơ anai pơ adih huĭ mơ̆n. Tơ mơi rai Yuan anai kơ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu lĕ mơi gơ̆ mơ̆n. Mơi gơ̆ brơi brơi ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta thâo klă. Lĕ kơ mơi gơ̆ xuyên tạc tuyên truyền chống đối nhà nước. Ih ƀuh yơh anai ayŏng adơi ƀôn sang lĕ chống. Mơi kơ tui mơi thâo chống ayŏng adơi. Mơi gơ̆ ƀuh anai mơi gơ̆ brơi brơi kơ ƀôn sang ta thâo. Brơi kơ ƀôn sang ta ƀuh. Brơi kơ ƀôn sang ta thâo răng. Yuan nao pơrai ta djŏp mơnơ̆ng ta yơh, đăm lĕ kơ tliê tlâo čư̆ seng kreng tâo, đăm lĕ kơ ƀing đaŏ dơ̆ng, mơ̆ gơ̆ rai čăm piêng krư̆ kơdăl, đa ƀing gơ̆ truh, đa djai đa. Tơlơi khăp, tơlơi pap ta dơ̆ng Yuan pơrai prŭng ƀĕ abih, đa anŭn tui yơh mơi gơ̆ dŏ pơ anai anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ta anŭn. Gọi điện thoại huĭ mơ̆ đa, pơhiăp brơi đa mơ̆, pơhiăp wĭt đa anŭn huĭ mơ̆, huĭ kơ Yuan dơ̆ng. Huĭ anŭn ta huĭ ayŏng adơi ƀôn sang, pơhiăp điện thoại. Tơlơi brơi ƀơ̆ng huă arăng hợp tác điện thoại anai yơh čang tañ. Tơlơi pơhiăp brơi, tơlơi suaih pral hiam drơi jăn. Anai tơlơi ƀôn lan ta, teh djai brŭ tơnap ngă lŏm ta. Ta pơhiăp điện thoại anai yơh, tơdah arăng eo tơña mơ̆ huĭ pơthâo mơ̆ lĕ, huĭ mơ̆ anŭn. Anai ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng dŏ lŏn ala ta, ta ƀu thâo ƀuh ôh, ta ƀu thâo lĕ wĭt ôh. Yuan năm plư, năm plač, năm pơrai. Ih ƀuh Yuan nao lŏn ala ta. Điện thoại cảm ứng ñu hŏ, điện thoại trắng đen ñu hŏ, điện thoại 10 triệu, 20 triệu ñu hŏ. Pơ dih xe tải, dih container, 12 bánh xe công lý ñu mơ̆ đĭ pơklŏng ƀơi lan. Ƀôn sang ta đĭ mlam tak đĭ ƀơi lan huĭ mơ̆. Nao ngă ih hma dơ̆ng, wơ̆t jah wơ̆t trôm huĭ mơ̆. Ih ƀuh yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ gơ̆ brơi nao grăp hrơi grăp mông tơdah đĭ, thơr đĭ. Brơi kơ ƀôn sang ta hmâo pran jua brơi thâo ƀuh. Anai mơ̆ gơ̆ brơi anai dơ̆ng ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla. Mơ̆ gơ̆ lĕ đĭ tơdah đĭ. Mơ̆ gơ̆ lĕ anai, anăk mơnuih anai hmâo tơlơi pơmĭn, hmâo tơlơi thâo. Hmâo tơlơi ƀuh lĕ anŭn, čang kơ thâo, lĕ anŭn thâo mơgôp. Ta ƀuh kơ tơdah Yuan plư plač ta, pơrai ta, djai ta, ngă kơ ta. Ñu mơ̆ dŏ lŏn ala ta, ta mơ̆ dŏ tơm lŏn ala Yuan anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ih ƀuh Yuan dŏ pơ ta anŭn, mŭt pơ plơi ta, pơ ƀôn ta, anai ñu luă gŭ ta anai. Anŭn ñu tui tơlơi phiăn, tơmơ̆ ôh ayŏng adơi plơi pla. Ñu nao anŭn ñu pơrai pơ mơtam, lŏn ih mơtam, keo ih mơtam, ñu pla anai hŏt ih ƀuh. Ih lăng mơ̆ tơ Yuan pla hŏt anai thâo yơh hŏ, kơ mơ̆ brơi brơi kơ ih ƀing ayŏng adơi ƀôn sang. Hŏt anai djŭp pluh, djŭp pluh, ih mĭn lăng wơ̆t. Tơm čuh lăng keo ta, keo đet, keo prŏng, keo mơ̆ ƀăng, keo mơtah tŭ, keo krô tŭ, mă čuh abih mơtam yơh Yuan ngă. Ih ƀuh anŭn, hlơi anŭn phá hoại anŭn. Tơlơi anai čơrai anai brơi ƀing ayŏng adơi ƀôn sang ta ƀuh. Brơi ƀôn sang ta thâo. Pơ ƀôn sang ta lĕ. Ta mơnuih pô lŏn ala ta anŭn sui mơ̆ng đưm đă ră hlâo laih. Lĕ rơneo, mơthơ rơneo, brơi thâo, brơi ƀuh. Đa lĕ hŏk kơdŏk yơh, anai yơh rơnŭk Nôê đưm đă ră hlâo ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing gơ̆, Nôê gơ̆, đŏng tao gơ̆, gơ̆ lĕ ôh ƀôn sang hrăm kra tao, kra hŏ, ta LC blŭk, anai mơ̆ LC, anai anŭn anai. Mơ̆ gơ̆ anŭn, anai ƀôn sang, anăk čô Ơi Adai mơ̆ kơ đaŏ. Mơ̆ kơ thâo hluh Ơi Adai pô hrŭt jing lŏn ala. Pô mơ̆ pran jua thâo wa, thâo pơmĭn. Lơ̆m mơ̆ Ơi Adai kơ mơ̆, kơ mơ̆ lŏn ala. Leh mơ̆ Ơi Adai kơ hrŭt jing lŏn ala anŭn yơh. Kơ mơjing anăk mơnuih. Anai đa ih ƀuh Yuan lĕ. Ih ƀuh ơi anŭn lĕ. Vũ trụ đây, đâu có Chúa Trời tạo ra ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Hiam. Ñu Bác Hồ anŭn, lŏn ala Bác Hồ, Bác Hồ pin ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan ñu pơhiăp pơlăm, ñu mă lŏn ala ta anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Brơi ƀôn sang ta thâo ta ƀuh. Anai mơ̆ kơ brui djŏp rĭm hrơi rĭm mông đa lĕ kơ mơi kơ kích động tuyên truyền chống phá. Mơ̆ kơ chống phá kơ đang lĕ mă lŏn Hà Nội kơ yơh ayŏng adơi plơi pla. Mơ̆ kơ phá rối, mơ̆ kơ nao phá rối ƀơi Sài Gòn, Đà Nẵng tih kơ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai mơ̆ mă čah čô tih rai kơ tŭk ƀơi Đà Nẵng tih, ƀơi Hà Nội tih, ƀơi Sài Gòn. Ih mĭn kơsem. Nao hrăm anŭn, ñu hơ̆m nao dăp tưm anŭn ayŏng adơi. Nao ngă mục sư anŭn, ñu hơ̆m nao đào tạo anŭn. Ih ƀuh yơh, nao čang mă mơnŭ anŭn, đào tạo mơnŭ yơh, ta djŏ nao tưm mơ̆ mă mơnŭ tlê, mơnŭ ƀing ñu. Anai ăt mơsĕ mơ̆, čang thâo bruă ta mă ƀing bưp, ih ƀuh yơh anŭn brơi kơ abih bang pơtring, đăm kăm kăn čang lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀôn Du, ƀôn Hlang, ƀôn Ê, ƀôn Hiu, ƀôn Pôh, ƀôn Pan thâo mă bưp, ih ƀuh yơh. Ƀu khŏng ƀu mă arăng ƀuh abih yơh, tơlơi ñu lĕ, ñu lĕ kâo kích động, brơi ih thâo, brơi ih ƀuh yơh anŭn, kâo kích động, kâo mă mă lŏn Yuan. Kâo mơ̆ ôh. Ƀơi ngă ba anŭn kâo tơmơ̆ dŏ, Yuan mơ̆ dŏ ayŏng adơi ƀôn sang. Sa čô kăm anŭn, lŏng Yuan soh, ƀu khĭn hai lĕ, ƀuh yơh anŭn. Ƀu lŏn hmai yua ta dŏng, ih, kơ Yuan dơ̆ng mơ̆, ih ƀuh yơh. Anai lĕ ƀơ̆ng đe čreh ba ta sĭ lŏn ala. Sĭ lŏn ala mơdrŏng lah. Ih ƀuh Trung Quốc, anŭn Yuan ƀing Bác Hồ hơi đưm đă ră hlâo, kĭ lŏn ala, kĭ phao kơtuang arăng bleh ngă tơm ngă lŏn ala. Ƀơi Hà Nội ñu anŭn. Dŏng tơh phao kơtuang lah, stang tơpơr lah. Anai, anŭn ƀing ta kĭ, anŭn ta mơdrŏng, mơ̆ tih čip tih. Mơ̆ prăk, mơ̆ sang sai, tơ mơ̆ ôh. Ƀôn sang ta ngă mă keo, ngă pơ̆k sang anŭn lŏn ala ta anŭn ƀơi, keo pơtao ta anŭn ƀơi. Ñu thu, ñu čơkăn, ñu mă mơ̆. Đăm lĕ kơ đaŏ Ơi Adai, mơ̆ kơ prai, mơ̆ kơ krư̆, mơ̆ kơ. Mơ̆ kơ ƀuh tơlơi anai, mơ̆ kơ đuaĭ, mơ̆ kơ mơtiah, mơtiah anai. Čang kơ lơnge, čang kơ răm kra, čang kơ răm gang, čang kơ răm djru. Djru hĭ anŭn, tơh mơ̆ tơlơi lơnge. Yua čô mơ̆ kơ ôh dŏ lŏn ala, čang abih bang đaŏ tŭ, đaŏ tŭ, ƀôn sang. Ayŏng adơi ta plơi pla, čang kơ mơ̆ hơdip, hrup đưm đă ră hlâo mơ̆ tơlơi lơnge, nao pơ anai pơ adih. Mơ̆ tơlơi mơak mơñai. Anai nao ƀơi lan huĭ mơ̆, nao pơ hma huĭ mơ̆. Nao čuă ayŏng adơi ruă duăm huĭ mơ̆. Ih ƀuh yơh, hlơi ngă anŭn. Ƀơi Yuan klei anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Nao prai ta, nao pơdjai ta anai. Mơ̆ ih pơhiăp yơh sa đơ sĭt ñu lĕ. Chống người thi hành công vụ, ih ƀuh yơh. Hlơi ñu lĕ. Yuan anŭn lĕ anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ ih pơkĭ anai, ñu pơkĭ pơ tơngan ih anai, đŏh pơ tơngan ih anai. Ih pơtôt anai, ñu pơtôt pơ tơngan ih anai. Pin ta djă nao hră ƀơi sang să ñu, ƀơi huyện ƀơi tỉnh ñu mơ̆. Nao pơtôt nao pơkĭ. Ñu lĕ nao mơi anai, ih ƀuh mơ̆ hră mơi, mơ̆ čơrai ta mơi Yuan. Ih mĭn brơi, ih ƀuh, ayŏng adơi plơi pla ƀôn sang. Ta đưm đă ră hlâo sang rŭng Jrai ta, Yuan nao, hlơi hlơi nao ngui mơak. Tơmơ̆ lĕ mă pơtôt tơngan mơnep, đŏh ñu pơ sang rŭng ta anŭn. Tơ ñu ngă ủy ban anai kơ, ñu đŏh nao ƀôn sang ta. Nao kĭ, nao čôt, nao pơtôt tơngan. Ngă kơ plơi pla ƀôn sang. Kâo ƀu lĕ ôh, kơ ƀing kă kŏn kơ. Tơ ñu mơi kơ anai, đuaĭ đa čar lĕ čang lưng yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, đa pơ čar anai, đa čar adih yơh, mơ̆ kơ đuaĭ, mơ̆ kơ ƀuh. Dŏ pơ adih anŭn kơ ñu brơi ƀôn sang tơ̆ng ta, tơ̆ng krê ta, krao ta, ĕp ta, nao pơ anai pơ adih, brơi brơi. Tơmơ̆ tơlơi soh lĕ hmâo mơ̆, hmâo ngă lĕ hmâo mơ̆. Hlơi lĕ, mă ƀơ̆p, ih ƀuh tơtĕ, mă ƀơ̆p, brơi anai, grot ƀôn yŭ anai ayŏng adơi ƀôn sang. Grot ƀôn sang ăt ƀang tih ñu. Hrơi kơ preh ñu ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu dŏ pơ anŭn ñu sĭ. Ñu lĕ sĭ mơ̆ng Phú Yên dih lah. Anai ñu đuaĭ nao mơ̆n ƀah hrơi dih. Đĭ, đuaĭ nao ƀôn ê, ƀôn yŭ anŭn ñu lĕ yơh kơ Yuan mŭt ƀơi anŏ, kơ ƀôn ê anŭn. Ih ƀuh yơh. Hlơi anŭn. Ñu anai yơh ngă sô Yuan, ngă kơnŏ Yuan. Pơdjai ayŏng adơi, pơdjai plơi pla, pơdjai ƀôn sang. Lŏn sat ñu si ih mơ̆n mă ƀơ̆ ƀing grôn anŭn, ih ƀuh thực tế. Msat ƀơ̆ hyu anŭn. Kâo brơi ih thâo, brơi ih ƀuh. Anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀing anăn asâo Yuan lah. Krĕ ƀôn sang, sĭ plơi pla lah. Anai kâo brơi nao đa lĕ lŏn hlô mơnơ̆ng, đăk mơnuih hmâo tơlơi pơmĭn hlô mơnơ̆ng. Tui hlô mơnơ̆ng kơ dơ̆ng ƀơi mông mă hơdrơi, bui mă hơdrơi, ƀing gơ̆ thâo nao kĕ, thâo nao čruh. Ta mơnuih lĕ hmâo tơlơi pơmĭn thâo čruh ôh, thâo nao kiăng, thâo nao kiăng brơi. Ta hmâo tơlơi soh ayŏng adơi ƀôn sang, ƀing tham ô tham nhũng, sĭ lŏn ala yơh Yuan anŭn kơ. Ƀing anŭn hmâo tơlơi soh, ƀing hưp ham nao dŏp lŏn ala ta, pơdjai pơrai ta. Anŭn kơ hmâo tơlơi soh. Ta mơnuih ƀôn sang ta hmâo tơlơi soh. Hmâo tơlơi soh ta kơ. Ih mĭn kơsem anŭn ayŏng adơi ƀôn sang plơi pla mơ̆ng tơdah krăp hrơi mơ̆ng plơi ƀôn sang ta thâo hluh thâo ƀuh. Tơdah Yuan ngă. Ih ƀuh tui mơ̆ng kơ đuaĭ pran đuaĭ. Anai mơ̆ng tơdah yơh, yua kơ lŏn ala pơk sat đăk mă mơ̆ kơ. Mơthơ yơh mơi kơ. Tui ñu dŏ lŏn ala, tơdah ñu đuaĭ mơ̆n hlơi anŭn lĕ kơ ñu. Tơdah lĕ ñu ƀu ngă kơ mơi anai mơ̆ kơ thâo brơi. Mơ̆ kơ ƀuh sa krư̆ ñu krư̆ mơ̆ kơ. Mơ̆ kơ ñu čăm ñu yơk, mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ brơi yơh. Anŭn ñu dŏ mơ̆n ñu ngă kơ anăk plơi pla ƀôn sang ngă mă mơtiê, mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ rai yơh, ayŏng adơi ƀôn sang. Lĕ mơ̆ kơ xuyên tạc dơ̆ng, mơ̆ čơrai dơ̆ng, mơ̆ tăm tăm pơhmâo dơ̆ng. Brơi kơ ih ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa kâo mơtuan tơ mơ̆n ƀôn sang. Brơi kơ ta thâo răng khăp dơ̆ng ta, djru lăng dơ̆ng ta. Lĕ lŏ mơ̆ng abih laih brơi ƀing ayŏng adơi ta ƀing lŏn lu, lĕ anŭn chia sẻ lu bĕ. Tơm tơlơi lĕ ƀơi